SVT pa mucha muhénan. E ta un dia grandi eigenlijk pa Aruba, pa Caribe tambe, pasobra ku nos ta bai ta e promé den Caribe ku ta bai kuminsá un grupo di SVT vooral pa mucha muhé. I ta konta kuantu partisipante ku esaki bai? Nos tin en total 14 hóben ku a presentá awe. Eigenlijk nos tabatin 15 hóben pa kuminsá awe, pero jammer genoeg un no a presentá. I asina mes nos ta bai kuminsá draai ku 14 hóben. E bedoeling tabata ta ku e ta un pilot groep, dus nos kier a kuminsá ku un grupo entre 12 ku 15 hóben, pero nos a haña 14, anto esei ta sufisiente pa nos kuminsá draai e grupo di pilot pa mucha muhénan. E proyekto piloto aki, kiko ta enserá? E ta enserá ku nos ta bai kuminsá draai un proyekto manera ku mi a menshoná di mucha muhénan. E bedoeling ta ku nos ta bai draai e meskos ku mucha hòmbernan. Nos ta eigenlijk kasi 10 aña bezig kaba ta drai grupo 14 mucha hòmber kaba grupo di mucha hòmber nos ta drai i esaki ta bai ta promé di mucha muhénan i nos ta bai drai e manera ku mi a menshoná meskos di mucha hòmbernan si pas aan loke ta e parti di mucha muhé i zodoende e ta un pilot, dus nos tin ku wak kiko ta bai bon, kiko ta bai ménos bon pa nos adaptá esei tambe hasi mas mihó. Abora, klas abora! Abolos! 2 minuut. Klas basi papia, kuminsá traha! Un di e promé opdrachtnan ku nan a risibí awe ora nan yega. E bedoeling ta ku awe nan mester a drenta 6:30, nan mester a presentá na Marinierskazerne i pa start nan programa di SVT i e manera ku nan a wòrdu eigenlijk semi siñá kaba ora ku nan mester a bin pa e selectieprocedure ta para standplaats i para rustig te ku ora ku nan wòrdu yudá dor di korporalnan. Pasobra ta pa promé biaha den Reino Hulandes ku un trayekto di formashon sosial ta wòrdu inisiá pa hende hóbennan, hende muhé. Ora ku na 2011 e programa aki a kuminsá, el a kuminsá pa hóbennan ku pa un motibu òf otro ta pasando den duro, ta na kas, pa ki pa ki motibu ku ta. I e formashon sosial a bin pa brinda e hóbennan un formashon den spiritu al estilo militar, pa nan konosé un formashon ku responsabilidat, étika, disiplina, kompromiso, ku e balornan por hinka hasi parti di nan bida diario komo guia pa nan bida nobo ku nan ta buskando dor di buska oportunidat di bin hasi formashon sosial. I manera nos a weta awor aki ta 10 aña despues ku formashon sosial a haya awor aki un karakter permanente, ta parti di akuerdonan entre gobièrnu di Aruba ku Ministerio di Defensa, e ta wòrdu balorá den Reino Hulandes. Ora mi a bira minister di Asuntunan Sosial i Labor, mi a brasa e programa, nos a bisa ban fortifiká e programa, mi ta kere den den e programa komo un tool pa bo por brinda un hóben e oportunidat pa brinda su mes un chèns, un second chance, un third chance, kuater chèns, kuantu chèns ku ta, pero pa bo hasi uso di dje. E promé fase ta un fase ku ta dura 4 luna, pero e 4 luna ei tambe ta hinká den diferente fase. E promé fase ta di 4 lunanan ku nan ta bai ta aki den nan full den e parti militar, den kazèrne, nan no ta bai kas, nan ta 3 siman largu akinan. Djei nan ta kuminsá bai weekend kas, e weekend ta di djabièrnè tardi te ku djadumingu anochi. Djadumingu anochi nan tin ku meld bèk. E fase einan ta un fase ku ta dura mas o ménos un 6 pa 7 siman. Ora ku e fase ei kaba, nan ta sigui e fase ku nan ta bin tur dia di djaluna pa djabièrnè di 7 pa 3 mas tantu pa nan bin hasi e trayekto di SVT. Dus e bedoeling ta ku tiki tiki nan ta haña mas un modo di bisa e parti di libertat, bo ta bo ta bo tin akinan, bo ta duna nan e parti di disiplina, struktura, traha hopi den tim i tiki tiki bo ta duna nan tiki mas libertat pa wak en bèrdat si nan ta bezig ta hañando òf ta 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 pas aan tur loke nan ta siñando durante e promé 4 lunanan. Ora ku nan kaba e 4 luna, nan ta sigui e fase di ku nan ta bai kore un stage na un kompania i tambe haña diferente kursonan durante 8 luna.